Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh ulama hamba Allah nyang kana langsung di teumpat nyoe. Mari geutanyoe beutakwa kepada Allah. Allah ka geupeugét geutanyoe sibagai hamba raja makhluk beuntuk nyang teurindah. Neupeugah lé Allah, peugah neumeusumpah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin." Allah Ta'ala peugah neumeusumpah deungon lafaz wattin, deumi pohon tin, wazzaitun, deumi pohon zaitun, wa turi sinin, dan deumi bukét Turi Sina, wa hadzal baladil amin, dan deumi nanggroe Makkah nyang aman. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kamoe ciptakan manusia nyoe seindah-indah beuntuk, beuntuk nyang cukup teurindah. Lheueh indah beuntuk, laqad karramna bani Adam, sungguh Kamoe peumulia Bani Adam. Keumudian Allah Ta'ala neupeugah tujuan geupeugét manusia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tujuan Allah neupeugét geutanyoe manusia untuk menyembah Allah. Bila udeb nyoe hana tapakék menyembah Allah, akan geutindak. Karena Allah Ta'ala nyoe, "Allahu huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Allah Ta'ala nyang punya sifeuet udeb. Meunyoe geutanyoe makhluk geupeu-udeb lé Allah. Qayyum, neuurus segala hamba nyoe geutanyoe, boh di alam mulki atau alam malakut, boh dalam dunia atau alam akhirah atau sebelum alam akhirah. Meunyoe alam mulki, alam syahadah lagée nyoe nyang kana lagée rupa watée lahé geupeurayeuk sehingga dewasa hana geucabot balek. Meunyoe alam malakut, peristiwa nyang gohlom tatupat hana deuh bak mata geutanyoe droeneuh nyang teupeue, pakriban peristiwa lam kubur di tiap-tiap hal. Karena kon maté nyoe nyang na brok tuboh, tapi peurasaan geutanyoe alam kubur, alam barzakh nyan lagée macam biasa. Meunan cit Allah Ta'ala Hayyul Qayyum, la ta'khudzuhu sinatun, la ta'khudzuhu sinatun. Hana tuwoe Allah Ta'ala, wala naum, dan hana teungeut. Teungeut saboh peuneujeuet nyang geupeugét lé Allah. Tuwoe nyan geutanyoe manusia na tuwoe meuwoe, hana teuingat. Meunyoe meunan lé geutanyoe, Allah Taala neusifeuet deungon sifeuet wujud, neuijad sigala alam nyoe, neuidam, maka geuboh nan geutanyoe makhluk droeneuh Taala, Khaliq, peuncipta. Allah Taala neucipta, phon neucipta Nur Muhammad. Nur Muhammad nyoe makhluk phon neupeugét Nur Muhammad. Geupeugét seluruh alam nyoe dari Nur Muhammad. Phon neupeugét aras, seurayeuk-rayeuk makhluk aras. Lagée bumoe nyoe langét, takalon nyan langét, meunan kheueh syeuruga singoh langét aras. Lheueh nyan barô neucipta laén-laén. Geucipta malaikat, phon malaikat nyang awai neucipta Israfil. 500 thon lheueh Israfil barô neucipta Mikail. 500 thon lheueh Mikail barô neucipta Jibril. 500 thon lheueh neupeugét Jibril, barô neupeugét Izrail. Dan tugas neucok bermacam-macam. Di antara laén Allah Taala neupeusifeuet deungon sifeuet ilmu. Pakriban ilmu Allah, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah Taala geuciptakan, geuteupeue trok labang até geutanyoe kiban teuguris. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Neuteupeue lé Allah peue nyang talahé, peue nyang tamsom, dan neuteupeue lé Allah peue akan teujadi geutanyoe singoh. Peue uroe tamaté, peue seubab maté, nanggroe teuh, teumpat teuh, jeuem peue, nyan neuteupeue lé Allah karena dalam ilmu Allah. Nah, Allah Taala lheueh neuteupeue kon sekadar neuteupeue. Allah Taala neuboh droe Asy-Syahidu Jalla Jalaluh. Lheueh neuteupeue neusaksikan. Ata nyang ka neuteupeue nyan neusaksikan. Lheueh neuteupeue, peue nyang hasé geutanyoe peugét uroe nyoe, nyan meunyoe gét takeureujakan seumbahyang dan sebagainya, jeuet laju keu nikmat syeuruga. Salah nyang tapeubuet, nyang keu atra nyan jeuet keu apui neuraka hasé keurjaan geutanyoe kiban nyang tapeugét. Allah Taala neuboh droe Al-Musawwiru Jalla Jalaluh. Allah Taala neubeuntuk trok bak amal geutanyoe teubeuntuk. Ya. Keumudian Allah Taala qarib, dekat droe nyan ngon geutanyoe. Duna toe, leubeh toe nibak hubungan mata putéh ngon mata itam. Leubeh toe nibak hubungan urat mata. Ya. Allah Taala lheueh nyan neusaksi keudroe, neuhafai, keumudian neuboh saksi nyang laén. Toh saksi nyang laén, peuet droe malaikat geuutus lé Allah untuk saksi fakta geutanyoe udeb, untuk cok fakta udeb. Maka neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim." Bék tuwoe, hai manusia, bék tuwoe gata ngon Po teuh Allah nyang Maha Mulia. "Inna alaihim hafidhin kiraman katibin." Allah Taala neukirém bak tanyoe dua droe malaikat uroe, dua droe malaikat malam, Raqib pasangan Katib, Kiraman pasangan Katibin. Ya. Peue nyang teukeureuja seubi zarah, "May ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Seubiji sawi, seubiji peue na keubaikan, na fai neukeubah lé Allah. Meunan cit nyang salah. Jadi, meunyoe meunan, lé geutanyoe wajéb tameuiman keu kitab Allah, rukon iman nam. Wajéb peucaya keu Allah, wajéb peucaya keu Rasulullah, wajéb tapeucaya Al-Quran, yakni kalam Allah. Kalam Allah neupeugah amal geutanyoe geupeubeuntuk. Nyang geucok keu droeneuh neuteupeue Allah Taala, lheueh nyan neukirém peuet droe sibagai saksi. Ka seb taudeb, dumna treb taudeb, abéh udeb tanyoe, droeneuh nyan sidroe-droe tanyoe peuet droe ureuëng nyan abéh tugas. Meunan trok u mahsyar, geuyueb sangkaikala teurakhé lé Israfil, teugeuncot u mahsyar. Watée trok u mahsyar, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Ureuëng-ureuëng nyang taat, geutem jak Jumat, seumbahyang, puasa, zakeuet, geudatangkan watée teungeucot lam uruek, geutanyoe di mahsyar, geudatangkan surat nyan blah uneuen, tabaca. Teungoh tabaca, abéh tabaca, peue nyang ka salah gata ka geupeumeuáh kareuna gata ureuëng taat Allah. Tatem beuet, tatem amal lagée beuet. Siat teuk tamong syeuruga bak akhé surat. Teungoh nyan troh malaikat yôh geuutus lé Allah, "Kamoe nyoe geukirém bak neujiyue jak bak droeneuh lé Allah. Kamoe geukirém lé Allah geuyue jak jeumpot droeneuh, droeneuh tamong syeuruga. Teumpat ka teuseudia, cuma preh siat teuk timang amal." Watée timang amal, peue nyang tabaca deuh lam TV. Cuma meunyoe ureuëng geutanyoe na salah, na tatobat bak nyang salah, sudah dimaafkan, tak usah dibaca. Keudeh lam TV hana teubiet. "Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, fasaufa yad'u subura, wa yasla sa'ira." Ureuëng-ureuëng nyang peulikot peurintah Allah, geudatangkan surat amalan rot arah likot, muka-muka teubalek u likot. "Wa yasla sa'ira," pasti tamong neuraka. Masa nyan keucewa abéh. Watée geutanyoe ka lam keucewa, geuyue baca surat amalan geutanyoe, han taneuk baca, geudhôt, "Iqra kitabaka, kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Baca, teupaksa tabaca. Watée uroe nyoe jeuet teungoh tabaca nyan, ulôn, uroe pulan lôn cu Honda Golf geupat ka na gama. Ho taba, tajak pulo ka na soe tapông, eunteuk taduek ngon po jih. Lôn deungoe pak na gadôh Honda droeneuh. Nyoe, nyoe, cilaka pancuri nyan. Watée singoh, rupanya nyang bi ié geutanyoe nyan keuh ié yum Honda droe teuh. Nyan barô kiban taneuk peugét teumalom. Eujeuet Allah Taala geubi keumajuan dunia untuk menguatkan Quran dan hadis. Bék jiôh jinoe takalon padum thon ka likot thon barô, pesawat Air Asia dari Surabaya menuju ke Singapura terjatuh. Atau lam awai, padum buleuen likot, pesawat Sriwijaya terjatuh. Meunan cit pesawat-pesawat laén, watée jak seutôt dak banta pat rhot jiteumeung. Watée jiteumeung, hana icok geutanyoe dilée. Peue cit icok? Kotak itam. Keupeue kotak itam? teugambar teusyuting di sinan kiban sampai rhot, peue sabab meunyebat jeuet rhot peusawat. Meunan keuh geutanyoe di mahsyar. Padahai nyan untuk menguatkan iman, watée tatulon-tulon lagée nyan. Di mahsyar, peue nyang tapeugét, peue nyang teubah, watée geuyue baca, nyan keuban ubi peuristiwa nyang ka teukeureuja, lagée kotak itam jih nyan, nyan na fakta, nyoe keunoe bak geutanyoe geukeubah kotak itam. Geuyue baca, geupeuleumah seukada fakta. Keucuali geutanyoe nyang ka beuriman, tatem beuet, tatem arah lagée beuet, tatobat hana lé. Meunyoe awak kafir, awak maksiat nyang han tem tobat geupeudeuh abéh. Lheueh nyan, geuyue jak boh lé Allah Taala lam neuraka. Watée geuneuk geuboh lam neuraka, nyang tadeungoe ureuëng klik cukôp rayeuk, bandum klik ureuëng nyang geutiek lam neuraka. Sigohlom geuneuk tiek geutanyong lé Allah, "Alam ya'tikum nazir?" Jameun watée ka duek lam donya na troh nazir? Droe nazir, droe Rasulullah nazir peutama, lheueh nyan ulama keu ulama hingga trok keu abad geutanyoe limong, geutanyoe jinoe ka trok abad ke-15. Na ka deungoe geubicara lé nazir. Geubaca ayat Allah dan hadis Rasulullah, soe nyang taát Allah geubri syeuruga, na ka deungoe? Soe nyang maksiat keu Allah geubri neuraka, na ka deungoe? Qalu bala, na kamoe deungoe. Bal kadzabna, tapi kamoe dustakan. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya Allah, seukira lôn tem deungoe watée lôn duek jameun lam donya. Lôn tem seumiké akibat nyang geupeugah lé nazir, lé waris Rasulullah. Ma kunna fi ashabis sa'ir, hana jeuet lôn uroe nyoe ka asoe neuraka. Nyan ban. Tapi malaikat teutap geutiek. Watée ka geutiek, geukirém lom malaikat. Kiban geutanyong malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe ba kah keunoe lam neuraka? Qalu, "Lam naku minal musallin." Kamoe lam donya kon ureuëng tem seumbahyang, kon ureuëng tem boh zakeuet, kon ureuëng tem aurat, segala nyang tapeubuet. Nyang ujong nyan geupeunyata. Watée geutanyong, "Soe ba kah lam neuraka?" "Lam naku minal musallin." Kon, kon ureuëng seumayang. Nyan ujong ayat nyan, macam peue nyang tapeubuet, tajaweueb. Geuminah malaikat. Watée geuminah, jikheun lé apui, Allah Taala musawwir. Ileumé Allah Taala lheueh neuteupeue, neubeuntuk amal geutanyoe. Jikheun lé apui, "Lôn apui. Nyoe keuh lôn amal kah. Wab kah ka sia-sia hak Allah di watée donya. Ka tem maksiat keu Allah. Ka tem ingkar peurintah Allah." Nyan di watée leuhô jimarit lé apui leuhô. Abéh leuhô jimarit lé apui asar. Abéh asar jimarit lé apui maghrib. Abéh maghrib jimarit lé apui isya. Abéh isya jimarit lé apui suboh. Mangat bak tatinggai di donya siuroe simalam 24 jeuem, meunyoe habéh tapeubuet keu seumayang 5, sijeuem hana leubeh. Tapi, bila uroe nyoe hana siab tateurimong duek keu manusia, akan geutindak lé Allah. Geutindak. Nyan. Dum na uroe lam neuraka, "Fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfa sanah." Siuroe-uroe dalam neuraka, Khamsina alfa sanah, nas ayat Quran, 50.000 thon. 50.000 thon siuroe lam neuraka, neupeugah lé Allah. Nyan barô tangieng, takheun nyan, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah." Hana faedah harta nyang lôn meuharta di dunia. Hana faedah harta, ma aghna maliyah. Halaka anni, ka binasa kesultanan. Tujoh boh anggota nyoe bak geutanyoe manusia geucabut balek, jeuet kheun pinjaman tujoh, meunyoe han ék taduek keu manusia, geucabut hi awak meukupe. Ya. Watée nyan kheueh tieb-tieb watée timplak lé apui. Ka ci ingat, hai manusia. Nyan, sigohlom kheun keudeh, nyang keudeh jiulang lé apui. Ka ci ingat, kah manusia. Geupeuh akal. Ka duek ateueh bumoe Allah. Ka duek di yup langét Allah. Ka meungieng ngon mata geupeugah lé Allah. Kajak ho nyang kajak. Gaki geupeugah lé Allah. Nyang ladôm. Ka ngon gaki nyan bak trong gob bak. Kan gaki nyoe bak jak meuseujid, jak bak seumbahyang. Jak salah. Tujoh boh anggota meunyoe salah teubuet, geutindak singoh. Ka ingat, mata nyoe inoe taingat, enteuk lagée geupeugah. Sineuk, dua neuk aneuk mata nyoe bila gadôh. Na méuh teuh, gunong méuh ék nhok, ék Banda Aceh, gunong méuh trok u langét. Na pat tabloe mata nyang laén. Na rayeuk nikmat Allah. Binasa lidah. Na méuh seluruh Indonesia nyoe méuh trok u langét. Na pat tabloe nikmat Allah. Meunyoe meunan le that hareuga. Amanah Allah geuyue seubot droe geuh Allah. Di antara laén watée nyang limong nyoe. Beutakheun nan Allah Taala, Allah Akbar. Nan Allah Taala di antara laén, Allah Akbar. Droe rayeuk. Hana perbandingan. Paneungok ga takheun limong ga dalam takbiratul ihram. Dum lé treb ka udeb. Han ka peureuna, ka jak ateueh bumoe Allah, jaroe geupeugah lé Allah, gaki geupeugah lé Allah. Tapi masakan ka lupa peurintah Allah? Ka jeuet tinggai. Nyan apui kheun, yue gohlom kheun apui. Nyoe dum. Wajéb tabeuet tauhid mangat taturi Allah. Allah Taala beuthoi po seluruh alam nyoe hana brat. Meunyoe meunan, di antara laén, Qayyum, nurus nyoe, meunyoe donya, seuluas langét dan bumoe, ureuëng taát Allah akan geuseudia saboh syeuruga seuluas langét dan bumoe. Watée geutanyoe lam bumoe tatem taát Allah, tunduk dan patuh. Takui salah bak nyang salah. Allah Taala takui salah bak nyang salah, seunang neuh. Talakée amphon bak Allah. Ya. Hana ureuëng nyang hana salah, tapi Allah Taala, ureuëng taubat daripada dosa, hana dosa nyan dikira. Tapi bila lupa daratan geutanyoe, penyesalan siabih-abih penyesalan. Bumoe nyang taduek atra Allah, nyawöng nyang geupeuduek nyoe milék Allah. Buatan nyan keuh peugah bak Allah, "Rabbana absarna wa sami'na." Ya Allah, neubi lom aneuk mata, neubi lom geulinyueng, neubi jaroe, neubi gaki. "Farji'na na'mal salihan," neukeumbali kamoe lam donya untuk kamoe peubuet amal nyang saleh, ya Allah. Penyesalan that-that, ya Allah. "Inna muqinun," kamoe takwa lam Droeneuh, ya Allah. Nyan. Watée nyan neubi, ya Allah, umu lôn sithon jeuet neupeuudeb lagée lam donya, beulagée biasa. Lôn neutaubat. Hana sithon, sibuleuen jeuet, ya Allah. Hana sibuleuen, siuroe jeuet, ya Allah. Hana siuroe, sijeuem jeuet, ya Allah. Hana sijeuem, seumeunét jeuet, ya Allah. Hana seumeunét, sekadar lôn baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan di kafir. Meunyoe geutanyoe neubi umu, seudong baca la ilaha illallah. Geujeuet watée nyoe lagée peudeueng, han takoh jih, jikoh geutanyoe. Han tamanfaat jih, rugoe geutanyoe. Na peureunah ureuëng woe lagée tukoe u rayeuk jong bak bila ka rhot, hai woe lom keudeh. Meunyoe ka, walaupun sikhan meunét talakée udeb, hana lé, walaupun jinoe hana tahoba udeb nyoe. Nyoe kon nyoe hinoe lôn peugah, meunyoe tajak u Banda Aceh, poh 2 sang lheueh mugreb mantong. Meusurak-surak keudroe hana meuhoba umu. Taduek bak warong hana meuhoba umu. Oh, kon musibet taduek, taduek, tapi atra nyang pokok tajok ilée keu Allah. Nyan, meunyoe meunan nyoe kheueh seulalu taikot jamaah pengajian. Karena syaitan nyoe jipeungeut geutanyoe ngon taturot hawa nafsu. Padahai watée hana lé, penyesalan nyang abadi.